IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Agtultuloy ti Naiget pa nagmonitor ti Department of Trade and Industry dito'y probinsya. Kaya iti agduduma ang negosyo, seknana ti fair trade laws. Umabot iti duwagasot 70 nga establishmento tinabisita tapno masiguro a sumursurot dagito iti linteg, partikular iti Consumer Protection Law, Price Act Law, Price Tag Law, Business Name Law, kan Product Standard Law na runa iti pan nakaaramat di Philippine Standard Marks kan Import Commodity Clearance Stickers. May naigidira ito'y 7 nga establishmento tinaduktala na naglalsinga kan insigida na patawan ti Notice of Violation. Gapoy ti daytoy nagpalagip ti Department of Trade and Industry kada iti negosyante asumurot iti linteg tapno maliklikan ti panusa ti aktibidad kat naiwayat iti ili ti San Nicolas kan iti ili ti Sarata. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.